Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, e oɗo sa'a meɗen handejo kadi, lundi le 9 juin, 22h26 minutes, heure Afrique Centrale. Musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo faala yo on jento o audio. Haray miɗo waawi en mooɓindirande ɗo piihoy seeɗa, e ko yowondiri e ɓee musiɓɓe meɗen wi'unooɓe hiɗen wondi hanki. Tawi jaka ko ɓalli ɗin wondi, kono ɓernde nden wonaano ko ngootu woni. Ko woni en muusude kon, alaa ɓe muusude, safee wonaa en hadaf gooto. Fii faamugol ɗun ɗon non, neɗɗo taw ko adii kon deehiɗaa, yiɗa mo, konsidira mo, hoolora mo, yowa jikke e makko, anndu taw parcours makko on ko honto o iwi, e ko haa honto o ari, e ko o wondi kon e mun. Neɗɗo wota yiɗu yennoowo, wota yiɗu neɗɗo tawɗo o ɓadondiraa e diina, o alaa needi. Yiɗugol neɗɗo mo yiiri nii hooloo mo, anndunooɗo oo ɗoo kadi ko neɗɗo hoynaynooɗo, yennoowo, anndu tun wonaa neɗɗo tedduɗo. On saataaki kadi wonde tedduɗo. Miɗo faalaa yo on jento ɗoo ko fanɗi woo ko fanɗi. Oo ɗoo suka wi'eteeɗo Paykun Saare, wonɗo ƴettude hoore mun henga e hoore ka o nodditori ɗon, o wi'i ko communauté makko. Hankin o wi'uno ko o defandoowo goonga. Jento ɗon yewtereeji makko, kanko tigi jiiɓondirɗi. E ɗi mi waawi en mooɓindirande ɗoo, wonaa non kanko tun, en feƴƴinay mo ɗoo, feƴƴinen kadi Baylo Akadaso. Si woni ɗun ɗon feƴƴi, feƴƴinen ɗoo kadi toujours, fermiren audio meɗen on, Honorable Sellu Balde Labe, hankin, ka wonno honorable. Hara wonaa hannde de. Miɗo faalaa non yo on jentor programme on hakkille, hara on jentoraali ɓernde. C'est ça la vérité. Annden hooleteeɗo e huteteeɗo hakkundeeji meɗen. Hara wonaa yewtuɗo o ƴetta ɗaɓɓanaa mo sarbet bambaa mo. Anndaa ñande goo no gasa, on mo bambuɗaa ɗon himo waawi wontude ko wi'etee kon fintoori, o soppa ma ka tumbo hoore ma billal. Ɗon anndi billal soppii woo ka hoore ka. Ɓe wi'i non ho mboddi si ɗuuɗii ko'e, ko heewi kon ko ɗon ndi tawetee ndi waree. Parce que ka hoore goo hucciti o wonde goo kan no sutorde ɗaa ko ɗon ndi patinta. Haray en waaway jentaade ɗoo Paykun Saare hanki nun. Vraiment. Annden ko kanko woni mo hombo e Barry White aray ƴetta témoignage ɗoo e hoore kañun Paykun Saare. O yaafoto musiɓɓe. No hersinani la ñammin Barry White ka mi jooɗo ɗoo. Mi waɗana live goɗɗo mo mi ñammini. No hersinani lan. Mais à un moment donné, il le faut. Imaginez, ya ñammin goɗɗo, yangoɗa ñammin. Min goɗɗo hay si ko 1 franc mi ñamani mo. Fof no anndi lan ka vidéo jam. Mi wonay reconnaissant, miɗo welti parce que ko on tigi anndi honno heɓiri ɗi. Muññan mi affiche ɗo, en attendant ɗo mi ɗaɓɓiti goɗɗum ɗo ko mi holla on. Restez connecté. Mi anndaa si mi accay ɗo, kaɗe ñiiƴe ɗo wayi ɗo, ka, non, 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 muññan waɗa ɗuma goo. Voilà. Ɗo ndaare ɗo. Conca. Anndi mo watti ɗon ni. Attendez, je vais vous montrer quelque chose. Aduna, aduna, aduna. Ah. Aduna gasta. Bébé Bariwo, l'autre là donne envie de vomir. Abbe ɓay ɗum on no ɗuuɗi lan ɗaɓɓitude. Non, alaa ko metti, ya waɗan goɗɗo, goɗɗo. Ok, musiɓɓe, wano anndirɗon non, hiɗon anndi ko parcours Paykun Saare oo ɗoo, ko Barry White formunoo mo yennugol neene yimɓe e baaba yimɓe. Hiɗon anndi ɓe wi'eteeɓe musiɓɓe men no ɗo ɓe inna ɓe Congo Brazza. Ko ɓen jeyaa e ko retiri Paykun Saare, suteni mo, tambitii mo, tawi hay huunde o jokkaa, hay huunde o maraa, yaltini mo e ɗun, ari wi'i yo aru o defanda valeur Fulɓe Fuuta ɓen. Ɓe towni mo haa o woni goɗɗo, hannde kadi o yiltitike ko Fulɓe Fuuta ɓen woni ƴakkude musiɓɓe, haray fahin hiɗen arta e kañun Paykun Saare fahin. Ɗo haray ko après ɗun ɗon, ka Paykun Saare ari wi'i no defandude valeur ko communauté Fulɓe ɓen faalaa kon, o wi'i mo defandude Fulɓe ɓen, ka o tambitanoo, o wallitaa. Toujours, o wi'i mo defandude valeur on, jentee mo ɗo kañun Paykun Saare. Si Dumbuya aaninaa lan koy. Min wonɗo yaadude e Dumbuya fii on maapinaa lan. Min miɗo anndi Dumbuya wanaa garanti. Kala wi'uɗo ko Dumbuya wonanta, haray min mi maapanaaki ma koy. Min haray mi aananaama. Min haray mi sokkaa juuɗe e ko hekkataa. Sabu nde min miɗo anndi ɗun ko zéro. Zéro à la fin. Jiidiraare nde wonaa dire. On jentike ɗo kañun Paykun Saare ka wonno waɗde naafiqiyaagal ka sakkitorde ɗo'o, ka wonno immaade o ŋaaɓa hunduko makko kon, o wowla ko o wowli woo contre Mamadi Dumbuya. Fahin en artude e Paykun Saare. Jentoɗen fahin Paykun Saare ka waawi yiidude ɗo kadi après, en même temps ɗo ka o yiidi e Kader Yomba, neene gooto Médecins Sans Frontières on, gaño leñol, gaño iwdi, neɗɗo posonjo, fewndo ɗo faalaaɗo encadre système communication Mamadi Doumbouya on fow e nonde Mandeng. Sékou Touréisme, parce que oo ɗoo o faalaaka hay gooto si wonaa mo o fewjata, mo o gidata. O no jeyaa e ko yahunoo Senegal ɗoo, yiidi e Paykun Saare, manipuli mo en travers de Médecins Sans Frontières, e wi'uɗen e Aljim e Big Soul. Ko ɓee ɗoo pooɗi Paykun Saare, ukki mo e o vitesse, parce que ko nagge, o alaa hakkille. Jente ko o komantata kon ɗoo konti Kader Yomba. Voilà, ici, je suis à Kankan avec mon frère Kader Yomba, comme vous le savez. C'est le pro. Tous les blogueurs sont ralliés. Il était le premier. Et tous les restants là vont revenir tôt ou tard. Nous, on est déjà au terrain. On vous appelle à revenir avec la paix, la sincérité. Voilà Kader Yomba ici, c'est Kankan. Il n'est pas raciste, hein. Mais c'est l'honnêteté qui l'appelle. C'est ça. C'est ça, mon frère Paikoun. Vous savez, il suffit pas de venir, hein. Seulement, il faut être sincère. Il y a beaucoup qui viennent pour nous infiltrer. Je vous ai toujours dit qu'on a l'œil sur vous. Le général Mamadi Doumbouya est notre seul et unique chance. Beaucoup ont reçu des pots de vin. Pendant des années, ils ont combattu ce monsieur, un homme béni, un messie vivant que Dieu a envoyé pour envoyer la paix, la réconciliation, la fraternité. D'où Paikoun nous a toujours dit que Mamadi Doumbouya est la définition étymologique du peuple et du rassemblement du peuple de Guinée, le RPG. Soyez les bienvenus, bro. Merci. Kader Yomba m'a dit à Dakar, Paikoun, il faut que tu rentres. Je suis confiance. Donc l'homme est là. Tout le monde vient ici, il vient pas Kader. Pour voir Kader là, c'est pas facile, il est gardé. Sincère. On est ensemble, ouais. Ok, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray on nani ko Kader kañum holli kon e yewtere ko mi yewti ko wonde man na Paikoun Sarre tigi confirmi Kader yahuno Dakar ɓe yiidi wi mo yo naatu, yo artu ka leydi. Haray fahin hiɗen arta fahin e Médecins Sans Frontières avant ka Paikoun Sarre wi'uno hino défendude valeur communauté on, hino défendude valeur toujours UFDG on, e saa'i tawi fahin ko e fenaande o woni, parce que neɗɗo mo alaa dignité, o yonaa hooloreede musiɓɓe, hiɗen arta ɗon kadi. Ɗo fahin musiɓɓe, ko ka Paikoun Sarre toujours wonno attaquude ɗo e Asilo King, e saa'i o attaque Médecins Sans Frontières, jento ɗon à la dernier, avant Paikoun Sarre et après, c'est comment? Jente ɗo Paikoun Sarre ko woni wowlude ɗo, selon Monsieur Tidiane la Puissance, selon Paikoun Sarre ko haalno, ka o faaminno ko o vrai jo. Démocratique feƴƴuɗo Canada. So o balansi on aduna on bonay. Si o balansi mo tun, andi a sikkay ɗa andani fof, ara fof no andan ma. No woni problème ji ɗi. Tijja la puissance holli. Wo si Magic Sans Frontière waɗi ni flèche ni gokku ni. Ara o, c'est-à-dire, imo siifani mo ni pap. Wo so yawti. He, Lagine wooday ko fillo. Asie le King ko vidéo mo 33 minutes Tijja la puissance ari siri. Ay expert ɓe ɓe ndaari mo ɓe si ɓe yaltini ɗum ɗo ara fi Asie le King boni. Fewndo ɗo ni Tijja la puissance o waɗi vidéo mo réservé vidéo. Yo Asie